Пенсимӕ чи нӕма рацыд, уыцы адӕмӕн фӕзынд фадат компьютерыл кусын бӕстонӕй базонынӕн. Федералон проект «Старшее поколение»-йы фӕлгӕты ахуыртӕ сарӕзтой фыццаг къордӕн. Уыдис дзы фӕндзай адӕймаджы. Ныртӕккӕ се ппӕт дӕр сты ЭВМ-ы оператортӕ. Ахуыртӕ цыдысты ӕртӕ мӕйы дӕргъы Дзӕуджыхъӕуы разамынд дӕттыны институты. Абон рауагъдонтӕн кадджын уавӕры радтой сӕ аттестаттӕ. Уый фӕдыл сын арфӕйы ныхӕстӕ ракодта нӕ республикӕйы куыстдӕттыны комитеты разамонӕг Платы Альбинӕ. Куыд загъта, афтӕмӕй сын куыст ссарынмӕ баххуыс кӕндзысты. Рауагъдонтӕ дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой, ног дӕсныйад райсыны фадат сын кӕй уыд, уый фӕдыл. Ардӕм ӕрбарвыста центр занятости пригородный районӕй, горӕтгӕрон районӕй. Мӕ дзы бирӕ ногдзинӕдтӕ мӕхицӕн райстон. Мӕ мӕмӕ гӕсгӕ тагъд мӕ куысты мӕ куысты ацы ну ӕнцондӕр мӕ уыдзӕни кусӕн кусын. Ну, ахӕм ахуыргӕнджыты раз аз дӕр ӕнцон уыдис, особенно мӕнӕ бынтондӕр Маринӕ тынг лӕмбынӕг нӕм кастис. Цы зыдта, уый нын махӕн дӕр амыдта, ӕмӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ стыр бузныг ын зӕгъӕн.